Þetta er mjög erfitt sport og það reynir bæði á andlegt og líkamlega á ámann, þannig að það er kannski svimi haldið þetta sem er auðvelt og bara gaman, þannig að þetta er líka mjög erfitt. Það er okkarlega mest að sko, fjögurinn þarf að vera lægi og þetta er hans sko, fókus á hversum við. Þetta er ekki fyrir þetta? Nei, ég er ekki mikið í því. Nei, maður veit aldrei hvort það þurfi einhvern tímann, eins og segir, fótbolti er upp og niður.